Maka bisa dikiaskan dengan air liurnya. Ya, jadi dikiaskan dengan air liurnya. Dalam mazhab Hambali, ketika air liur itu najis, air liur itu masuk sebagai enzim dalam pencernaan makanan dalam mulut, itu diolah secara mekanis dan secara oleh enzim. Enzim itu berasal dari liur, masuk dalam pencernaan, bercampur dengan air liur, keluar lewat bawah menjadi kotoran, maka itu hukumnya menjadi najis mughaladhah. Kemudian kalau kucing, kenapa kucing di mazhab Hambali tidak dinajiskan? Karena Rasulullah sendiri, ada orang memberi minum kucing dengan tangannya, kemudian Rasulullah bersabda tidak ada najis dalam kucing, ya. Maka liur kucing pun juga tidak dinajiskan dan kotorannya pun juga tidak dinajiskan. Bagaimana dengan binatang-binatang buas lainnya? Binatang-binatang buas lainnya ini berbeda. Kalau binatang buas lainnya seperti harimau, ya, seperti ular, seperti yang lainnya, ya, pokoknya yang lainnya, ya, itu bagaimana hukumnya? Ini ulama sepakat bahwasannya liurnya, bekas makanannya tidak najis, tapi kotorannya masuk kategori najis mutawassithah. Nah, jadi kucing ini mendapatkan satu keistimewaan, ada satu sabda khusus Rasulullah, ya. Ada satu sabda khusus Rasulullah, itu termaktub juga di dalam kitab Bulughul Maram atau dalam syarahnya dalam kitab Subul Salam, sehingga di mazhab Hambali itu tetap tidak menajiskan kotoran kucing. Tapi di mazhab Syafi'i menajiskan. Ini beda dengan mazhab Syafi'i, itu menajiskan pipis sama air besarnya ini jangkauan kita. Maka untuk memaknai dalam sebuah hadis tidak bisa kita langsung memaknai hadis tersebut secara arti, secara bahasa. Kita harus ikut pemahaman dari para pakar hadis. Kita harus ikut pemahaman dari para pakar hadis, baru kita bisa memahaminya. Karena malaikat tidak akan masuk kalau ada anjing di depan rumah kita, yang menjaga rumah kita, tidak akan masuk. Nah, dan kalau untuk menjaga tanaman itu letaknya jauh dari rumah, menjaga hewan ternak juga letaknya jauh dari rumah, maka tidak ada masalah, boleh. Berburu juga demikian, dia harus punya tempat sendiri, ya. Dia harus punya tempat sendiri, di kerangkeng, tidak mengganggu tetangga, dan jauhkan dari rumah ular, itu. Terus, kemudian ada yang bertanya itu, kalau anjing pelacak bagaimana? Nah, anjing pelacak ini bagaimana? Jadi ini untuk anjing keamanan, kepolisian dan lain sebagainya, ini bagaimana hukumnya? Ini masuk kategori masail fikih, masail fiqhiyah. Jadi ini diperlukan pihak keamanan itu anjing. Itunya untuk keamanan anjing pelacak, tipu pelacak, penjahat dan lain sebagainya. Maka ini hukumnya bisa dikiaskan. Jadi kalau bisa dikiaskan bagaimana? Hukumnya boleh, hukumnya diperbolehkan, asal itu tadi, satu, tempat tinggalnya tidak sama dengan manusia, kemudian tidak mengganggu orang-orang yang berada di sekitar kita. Jadi tidak mengganggu orang-orang yang berada di sekitar kita, maka itu insya Allah diperbolehkan. Tapi kalau sampai mengganggu orang-orang yang berada di sekitar kita, dekat dengan kita, bahkan satu rumah dengan kita, itu yang diharamkan. Kalau dekat sudah mendapat dosa, dua, harus rela dikurangi pahalanya sebesar 2 kilo.